Diakdiakin ah Galati a lian 5 a neu 19 pan 21 maw. Galati a lian 5 a neu 19 pan 21 kikum nuam hi hang. I muh kim ciat leh i vekpi in sim ni. Galati a lian 5 a neu 19 pan 21. Tu-in mihing pianzia hong kitel a, tuate pen numei tawh mawhna, thangtatna, lanluat mana khelhna, milim biakna, mibumna, kilangbawlna, kitotna, hazatna, hehna, huaihamna, kikhenna, pawltuam lungsim neihna, enna, zukhamna le biakna pawi-ah zukhamna a kipan a dangdangte ahi hi. A beisa hunah ka hong hilhkholhsa bangin tu-in ka hong gen kik in ah, hih bangin a gamta mite pen Pasian ukna sungah om kha het lo ding hi. A Manglai tawh a langlamah na na en kawmkawm un ah, tua bangin ah paikhawm ding hi hang. A masa in ah numei tawh mawhna ci-in ah Manglai in ah adultery ci. Numei tawh mawhna cih ciangin ah nupate pen Pasian mai le mite mai-a nupa suahna a lakhawm ahih manin, Mangte pau le lawful husband and wife, taiyawin leitung thu tawh ahi zongin ah, Pasian thu tawh ahi zongin ah, taiyawin nupa ahih manin ah nupa omkhopna pen bel numei tawh mawhna, pasal tawh mawhna hi lo hi. Ahi zongin unfaithfulness in the marriage relationship ci-in ah, ama zi ahi lo, ahih kei leh ama pasal ahi lo khat tawh mawhna, lupkhopna, angkawmna, i naute in tel khin pahpah lo ding manin ah, a zi ahih kei leh a pasal ahi lo khat tawh sex a neih leh tua pen adultery kici hi. Mimawh, numei tawh mawhna, ahih kei leh numeite a dingin ah pasal tawh mawhna, tua pen adultery kici hi. Tua ahih manin ah a hang tuamtuam tawh nupa kikal kitotna ahi zong, kikamtamna ahi zong, a hang tuamtuam, paulap tuamtuam a om thei kha ding a, ahi zongin ah na tenpih zi ahih kei leh na tenpih pasal lo tawh sex na neih leh, angkawmna na neih leh tua pen adultery, numei tawh mawhna, pasal tawh mawhna hi ci-in ah a masa in gen nuam hang. A nihna thangtatna ci-in ah a Manglai in ah fornication. Fornication ci-in ah unlawful sexual intercourse ci-in ah numei dang, pasal dang khempeuh a huam hi. Thangtatna. Dena pen nupa kikal thu a genna hihna hi. Fornication ci leuleu pen mi tanu, mi tapa zong hi thei ei ve. Mi zi, mi pasal zong hi thei. A huampi a genna hi. Cihnopna, kiteng lopi a sex neihna, angkawmna, lupkhopna limlim pen fornication. Tua pen ei pau bang ci hiam cih leh thangtatna ci mawk hi. Tua ahih man hih thangtatna pen Pasian in a lipkhap mahmah, a deih het loh thu hi ci-in ah gen nuam hi hang. Nidangin ah ei mite sungah ka zak hiauhiau sungah a diakdiakin suangbawl lamte ahi zongin ah neuci khat a nuamsa deuhte pawl in ah tua bang danin ah hih ze-etna mawhna na na lel mahmah uh ahih manin ah, aw, hih numei hoih lo i cihte pen amau a nuntak nading uh a zong hi a, nu le pa vak nang zong hi thei, a innkuan sungah a dam lo khat peuh zatui zahak kibawl nang zong hi thei, amau i sumzonna zong hi thei in ah, i va leina in ah, tua banga amau sai-a i paina in ah, amau nuntak nading a support a huh hi hang ci-in ah deihkaih mawkmawk in ah, tua bang mawkmawk pen Pasian kammal Lai Siangtho tawh kituak lo hi. Na huh nop a na hehpih leh sum pia in ah na luppih loh ding tua pen a thupi mahmah hi ci-in ah hih mun santak gen nuam hi hang. Cia Manglai Siangtho sung uncleanness ci-in ah, moral evil, ngaihsut, i ngaihsut bek a nin, i ngaihsutna bek a nin. Cihnopna bang hiam cih leh, lungsim mawhna, lungsim a ei Zopau a lanluatna ci mai ni, lanluat man a khelhna. Cihnopna movie lim khawng ahi zongin, tua tak ciangin ah, tua bang a, a sexy lim cih khawng ah zong mel tuamtuam ci ahi zongin ah, tua ciangah vanzat tuamtuamte ci ahi zongin, limbu ci ahi zongin ah, tun gentehna YouTube khawng, a tuamtuam en lehang, TV bekbek ahi zongin ah, tua bang dan a, hi a siangtho het lo, naupangte a ding bang, a diakdiak kum cing nai lote a ding bang, lungsim galdona a nasia mahmah movie khempeuh ah om ta in ah, social media khempeuh om hi. Tua bang munte ah zong, a lauhuai mahmah hi, a siangtho het lo, i lettui a, Kawlte pau le kuthit le zau a, i pumpi ngiat in i khial kei phial zongin ah, i lungsim le, bangci dia, i ngaihsutna bek zong khial in ah, tua panin ah kigamta khial thei. Tua a lauhuai mahmah hi, hi uncleanness. Tua ahih manin lim khawng ahi zong pen, et loh ding, i kidop mahmah ding, hanciam mahmah ding a thupi hi. Gen nuam hiang. Tua mah bangin ah, a diakdiak numeite bang zong puan khawng i silh tak ciangin ah, bangci dia, ahi letlat, a kilang letlat cih khawng mah tawh. Ci mai leng kal khawng kilang cih khawng, a mailam, a nuailam khawng kilang letlat cih khawng, tua dante pawl, tulai pawlkhatte i a lawng penten bang pen bel, i nomna lawng pen tawh kibang in ah, bo leulau cih dan khawng ci mai ni. Siang ngen leng, tun ciang i siang ngen pian kei le kitel lo zel a ciang maw. Tua ahih manin ah, skirt khawng i ten tak ciang zong hi, a pang ka cih khawng ahi zongin ah, pawlkhatte in ah, pasalte in ah hong en hen, tulai pau le, hong pakta hen cih dan zong a ngaihsun zong om thei kha mai vak in, a tamzaw tua dan bel lamen sam khang in ah. Ahi zongin ah, nang i puansilh nikte hang a mi lungsim nong kaisak ding, mi lungsim hong bangci dia hi, a tuamtuam ngaihsutna a nei thei ding ahih leh puansilh pen i kidop ding thupi mahmah hi. Numeite bang diakdiak maw, tua pen i puansilh nikten, a diakdiak biakinn pai ciang ahi zong, tua tak ciangin ah hi, pulpit tung khawng i pai tak ciangin ah, nidang a kigen zel mah bangin ah, pulpit a dingte bang diakdiak pen i bilpak khat peuh thuah lo in ah, tua ciang pasalte bang pen i zit khawng kaito kha kei kha leng mah lauhuai mahmah hi ve. Min tua bek hong en kei mawk ding a. Tua dante pawl zong, a kidop huai mahmah, i puansilh nikten khawng, ahi ziau tawh hi i lo het, i hi het lo ding. Tua pen hi mun santak ah, kidop huai mahmah maw. Tua gen nuam hi hang ei. Tua ciangin ah idolatry ci-in ah, idolatry cih ciang milim biakna. Milim biakna cih ciang tua milim tektek biakna a gen nuamna na hi pah lo in ah, tua milim zah dong a, maw tua na khat peuhpeuh deih luatna lungsim. Tua bekbek maw tua. Tun den ah, worship leader pa Tangkap Mung bangin pen minute 10 sung din sungin ah, stock vai thum vei li vei bang lo man hi maw. Tua zong milim hi thei ai ma din ma lauhuai veve. Amen. Tua bang dan khawng om thei. I theih loh kal a maw. I theih loh kal a hi idolatry pen hong zo mahmah na na hi mawk ai ve. Hi na. Kei bang pen bel pawlkhatte mah sang zo lo. Ai a, kei zong a san zo lo, a heh ke, lungkim lo ke hi lo hi na. Ahi, a Zomi idol cih limlim pen bel ka kam pan zong ka lawh loh nang a hanciam hi mai beng aw. Tua dan mah hanciam, hanciam tua i gen gente pen bel hanciam toto nading a Lai Siangtho in hong gen. A kidop huai, a lauhuai thu i phawk ding a, mihingte lungsim pan a hong piang tentan kah kul peuhmah lo, mi kuamah et kul, cin kul peuhmah a lulu a mihing i hih nak leh, i lei kiat ngiatte a gen nuam ahi hi. Tua ciangin ah sorcery ci-in ah, sorcery pen mibumna, mibumna cih pen hih khanin tungtawna nasepna ci ni maw, khanin tungtawna nasepna hi-in ah, hih mun santak amau hih magic spells tawntung maw, hih bangci dia, mitphialna mah hi zongin ah, mitphial bawlna cih khawng hi zongin ah, hih khanin nasepna, dawi nasepna cih dante pawl, tua bang lama lut limlim pen bel a lauhuai mahmah leh, tun a diakdiak bangin ah ei Zomite sung bangah, inn lam bangah, Khristian sung bangah zong hih dana mibumna pen lang mahmah in ah, lawki hun lai khawng sang zong a uang zawkna mun om lai hi ci-in ah kiza in ah, hih pen a lauhuai mahmah, kidop mahmah ding le hihte pen sawh het lo ding thupi mahmah hi. Pawlkhatte in ah mi khat le nih tungah a heh manin a thangpaih mana thukkik nuam lua in ah, Lai Siangtho in ah thukkikna pen kei a hi ci napi in ah, en Pasian thukkik ding ngak lai cianga sawtna ciang aulan a thetlante zangin ah, mataw hih bang dana khanin nasepna, dawimangpa nasepna le hih mitphial tomtomte hih bang na kisem in ah, hih bang kizang kha mawk hi. Tua hi ciang hih pen a lauhuai mahmah le i kidop mahmah ding i mun santakah phawksak hi. Tua tak ciangin ah hatred ci-in ah, hatred cih pen bang hiam cih leh kilangbawlna, kimuhdahna cihna hi. Mihingte pen nih om leng bel kilangbawl sam lo hi ve. Nih om leng bel kilem hi ve. I kilem, i kilangbawl kei zong nih om leng bel a tangtang khat om, kitot leng bel om sam lo. Thum i phak le bel damdama hong kilang pian ta maw. Thum i phak le damdama hong kilang pian ta in ah. Na neng neu khat thu khat kikum le pen nih thukim le khat thukim phamel lo cih dah hong om nuam pian pa. Li le nga bang i tam pian leh ngaihsutna nga hong suak thei mawk in ah, tua dan a ut dan, duh dan, cih dan, lunggulh dan tuamtuam hong om thei mawk in ah, hih kilangbawlna cih pen a om bai mahmah, om bai mahmah hi. A diakdiak Zomi sungah beh le phung le khua le tui vai pen tu dong mah tapidaw sungah, tua ahih man kei bang pulpit tung khawng pana ko tua beh cih dan, ko tua khua, inn lam ah ko tua pawl cih dan i gengen khawngte kei bang bel ka bil kham mai, ka bil kham mahmah hi mai ve. Bang hiam cih leh i sunga Kha Siangtho dah lo ding cih pen tel lo mahmah ka hih cianga kei bang kidawm ngiat, kidawm ngiat. Pulpit tung khawnga biakna piak lai tawh ko tua beh hi na, ko tua suante, ko tua khua, ahih kei leh ko tua guite hi na cih khawng i gengen mawk pen, ko tua pawlpi peuh cih i gengen mawk pen a taktak i sunga Kha Siangtho a dah ding dan maw. Tua ahih manin ah hih mun zah kilang neihna, kilang bawlna cih khawng pen bel mihingte sung, i sung pana a luluang piang ahih man hih pen a kidop huai mahmah, i kampau, i ngaihsutna pana zong i kidop huai mahmah ding thu hi ci-in ah hih mun santakah hong phawksak, hong phawk thaksak hi. Tua ciang contention ci-in ah kitotna, ahih kei leh quarrel ci-in ah kitotna, kitotna i cih pen bang hiam cih leh, ei mawhna, ei khelhna hangin zong kimawhsak thei kha mah in ci-in ah, ahi zongin ah i mawh lohna nangawn zong hong kimawhsiat thei ci ni. Tua ahih manin ah kitotna pen piang baih mahmah, piang baih mahmah in ah, a taktak kitawng i cihna le nih a khiam lo cihna hi lel hi. Lawmta hi zongin ah nasem khawm hi zong khat in khiam peuh leng kitawng cih bang om thei lo. Nupa khawng kitawng i cih le nih a khiam lo cihna hi in ah, nupite in numei lam gum, papite in pasal lam gum, tua leitung ngeina hi lel hi ve. Tua hi in ah a taktak pen bel a nih in a khiam, khat in khiam peuh leng a man, ahih kei leh nih in khiam leng bel hoih semsem hi lo. Tua ahih manin a khiam ding khawng kituh leng pen ki-it kingai, kingai kisa, i nu i pa ciat, i sanggam ciat nusia a kiteng i hih khit nungsang mah tawh. Tua ahih manin ah a khiam ding bang me sawk leng leng i kitot sawm ciang maw. Me khat bawl in ah kuan sawk masa ding cih dan khat hi leh bel a hoih ding dan hi, tua dan hi la. Na ci uh hia? Me khat, hai sungah me khat bawl ngige maw. Kitot tuak hang i cih leh, kuan me sawk masa ci leng a hoih ding dan hi. Cihnopna hih kitotna i cih mawk pen a taktak kikhiam lo cihna in ah, i khep ding thupi mahmah hi. A khiamte pen a lel zong hi tuan lo. A khiam lote pen a zo ci zong hi tuan lo hi. Tua ciangah pawlkhatte bel a khiamte zo ci dan khatah ngaihsun a ciangah khep sawm vang lakin a hiang ka khep bang zo nginge ci khat lungsim na om veve maw ta. Tua zong bel lauhuai veve maw. Bang bai zongin a zo a lelte thupi kei in ah tua i kitot loh limlim ding thupi maw, kitotna a tawm limlim ding. Hi in ah ei sung bangah nupi papite sung mah diakdiak, kei bang thupi ka sak mahmah pawlkhat om, tuate pen bang hiam cih leh mi mai peuhmah mi gensia lo maw taw. Mi khawng teu ci khat mi thu mi la gen pian lang kihem ziau in ah, tua bangte pawl thupi sa ngei kei bang, tua dante pawl i hanciam ding. Tak ciang a ban zom ah bang hiam cih leh jealousy ci in ah hazatna. Jealousy bel na sia mahmah maw. Gentehna in ah tangka mung bang pen stock teng khat ngah ci mawk le bel pawlkhatte bang i mu thei lo ding pawlkhat om kha ding ve. Awlai sai lawm mung, a pa mung ai kei leh mung a, Mali pau le a mung ci dan a. Lai sai nang teng khat stock ngah lungdam tak a ngei. Lungdam tak a ngei lawm na mel hoih sem sem koi sum lei tawi a ci om ding maw. A heng pawlkhatte bel lawm pai tua phat pen a stock kah pen bel i mu thei lo kei pawlkhat om ding ve. Tua pen a lulua sung pan hong piang hi mawk hi. Khat pa na inn lei in ah, lungdam a ngei na inn cin, a den ciangah mawtaw tung pan ah, ka om mawh bang kei a inn bel lei khial sa ngei ci lai maw ta. Ta dan tam nuam mahmah hi ve. Hazatna hi ve tak ve. Ama a inntekte mai bel na sia mahmah hi ci a den ciangah bel kei leng bel hi bel lei vet kei ning ci maw ta. Ta dan khong tam nuam mahmah hi ve. Tua pen bang hiam cih hazatna hi. Hazatna. Tua ahih manin ah tua dante pawl pen i lungsim ah i haza ngiungiau phial ahi zongin ah, i eng ngiungiau phial ahi zongin ah, i kam pan pau vet kei leng damdam a, tun pau lo hi leh a kik ciang kipau lo pai in ah, a thum veina, a li veina ciang kizo hi tate maw. Amen. A hiang i lungsim ah bel hong tuiphul dan a hong phul nuam mahmah hi ve. A koi pan a nak hong pai hiam cih leh a i pu Adam mah hi zel in maw taw. A nak pen bel tu dong a phulphul Jesu hong pai kik mateng a nak kang lo ding hi mawk ahih ciang a. Zan a nung nipi a i gen mah uh hi, a san pen bel amah Jesu hong pai kik mateng san den kei ding in a kang tawh i melh man a a phadawm hi maw. Tua ahih manin ah hihte pen i hanciam ngiat ding, tua kihanthawn nuam a ngei. Jealousy maw, i kihazatna. Hehna ka laisai. Hih bel na sia mahmah hi, Pasian hehna hai pen, nung in ah Mangmuhna sungah zong gen hang in ah. Mihingte pen, i hehna pen a baih vet lo maw, emotional, i heh vanglak ciang tui so mah bangin ah, kikhut khial thei, i pau zong kikhial thei, i khe zong khial thei. Tua ahih manin hehna pen a lauhuai mahmah. I khial khit tak ciang kidok kik thei lo, i pau khit tak ciang zong kila kik thei nawn lo. Tua ahih manin hehna hang a, Lai Siangtho in tua manin a heh pahpah kei in, hehna pen a haihuai hi ci ve. Khatvei maw i heh khit khawng ciang, a den ciang ai kei leh tua zawh ni bang zah ngaihsun kik leng, oh, den a ka heh peuh, ai kei tua ni a ka heh uh. Heh tak kei tak i cih khawng om thei hi. Tua ahih manin ah tua bang i hehna pen a taktak, i thuak kenkan nading, i hehna pen i daihsak theih nading, hih a sung pan a hong phul pen bel i deihtak a i control zawh nading tua thupi mahmah ding hi. Selfish ambition ci in ah huaihamna. Huaihamna. Huaihamna i cih pen bel tampi tak hi eng huai. Huaiham lo om kei ni maw taw. Huaiham mahmah, kihuaiham mahmah in ah. Gen ni ciang tampi om in ci hi, huaihamna cih pen sung pan a hong phul khia ngiat ahih manin ah hih huaihamna pen a hoih bek i theih ding thupi mahmah kha ding hi ci in ah gen nuam ahi hang. Tua a hoih bek a ci pa zong huaiham zel a ci haksa mahmah zel ahi ve. Maw, tua dan khat zel in ah bang bai zong hihte pen sung pan a a lulua mihingte lungsim pan a hong piang tawm thu hi ci in ah tel in ahi leng, hih pen Kha Siangtho pan a Kha Siangtho hong piak hi lo hi ci tun tel sitset i ciang a, i huaiham sawm laitak a bek kan lian ding kisam mahmah hi. Brake i kan lian ding kisam mahmah hi. Tua ahih manin ah i huaiham luat man a i cidamna nangawn zong khual zo nawn lo. I huaiham luat man a i nupa kikal hun zat ding, i innkuan sung i tate tawh hun zat ding a kipan kikhual zo nawn lo. I huaiham luat man a bang om a lai a, gimpipi tawlpipi na kei liang, ci le sa bang na kei liang in ah hi mahmah lo maw taw. I Pasian nasep ding sanga ei ang sunga dinga na nak sep lua ahih manin ah tua teng tawh hih leitung i nuntakna i bei khak ding le Kha Siangtho gahte i gah man loh khak ding, i gah loh khak ding, huaihamna tawh zo, kizosak in ahih leh Kha Siangtho gahte gah lo ding cih pen a lauhuai mahmah thu hi. Tua ahih manin huaiham luat manin ah, den a i gen pak, i innkuan hun khawng, i tate hun khawng ahi zongin ah, i Pasian nasep nang khawng hun pia man lo in ah, huaiham luatna i kizawhsak leh zekai lua lehang a kibawl kik thei nawn lo ding tampi tak om hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in ah zing ciang a ding lunghimawh kei in, lunghimawh kei in a cihcih pen hih mun santakah huaiham luatna thu i tel ding a gennopna ahi hi. Man dektak hang ei. Dissension ci-in ah, dissension pen kikhenna, kikhenna maw, separation caused by disagreement. Hih pen thupi sa mahmah ngei, hih kikhenna. Separation caused by disagreement. Pawlkhat ten ah, hih, den a tangtungpi cih dan ah, hausapa cih dan mah in ah. Pa Mung Zam Mung in ah, kua veng hi uh ci bang, Uan Hui veng ci khat neisak ve maw taw. A Uan Hui veng ci khat om in ah hih. Uan Hui veng bel om liang sam khei ve hang in ah. Mihingte pen ki Uan Hui nuam mahmah hi ve. Uan Hui cih tak ciangin ah, ei thu bek thu sa, ei cih bek man sa, ei a bek hoih sa, ei a bek mi nong kizui khin leh ut cih hi mawk in ah. Tua pen lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah disagreement, kithukim lohna hangin ah bang piang hiam cih leh kikhenna piang thei hi. Tua ahih manin lauhuai mahmah hi. Tua ahih manin ah a taktak i nu i pa kibang sitset, sanggam laizom, laigui kizom sitset nangawn i kibat lohna tam hi ven. Kibat lohna tam lua. Puan i deih dan kibang kei, an i duh dan kibang kei, i sepnop lah kibang kei. Pawlkhatte phone paupau nuam mahmah, pawlkhatte kam nih kam thum tawh cing a sa mahmah om hi na. Pawlkhatte zan a lumbaih nuam mahmah, pawlkhatte zan tutkho nuam mahmah, sanggam laizom. Tua ahih manin ah numei khat le pasal khat ki-it in ah kiteng nupa suak te pen kibat lohna tam lua ding. Tua bangte i tate zong bang kibang peuhmah ding maw taw. Tua ahih manin tua bang ngeingai teng leitungah a kinungta khawm ahih ciang, Pasian nasepna ahi zong, i nasep khopna ahi zong, minam na i sep khopna ahi zong, i kikholh khopna ahi zong, bang kibang peuhmah ding maw taw. Tua ahih manin tua kibang lo ngeingai, khat in hoihsa, khat in hoihsa lo. Tua ahih ciangah khuadak ngeungeu ding in ah, ngoi hih tua bang dan hi leh ci-in ah a khiam ziau om leng tua zong hong lem mahmah ding, hong lem mahmah ding. Tua ahih manin ah vai khat peuhpeuh a serious lua leh Lai Siangtho tawh a kitukalh lo lawmlawm ahih kei nak leh, hi ei, hi ei ci leh khut lam ziauziau leng meeting khawng zong kimanlang hi ei. A Lai Siangtho khawng tawh a kitukalh piante pawl bel Lai Siangtho mah lem ngiatngiat ding. Tua lo a pen i ngoi cia a dingding khawng tam leng vai haksa veve ve. Cih dan a hih i kithutuah lohna hangin a kikhenna a piang thei mahmah maw, tua pen lauhuai mahmah. I sung hih mun san tua pen i sung pana a lulua hong piang thu hi ci-in ah. Tua heresy ci-in ah pawltom lungsim neihna ahi zongin ah envy, enna, murders, mithahna, tua ciang drunkenness, a tawpna gen ziau ni maw. Drunkenness in zukhamna, zukhamna. In tua ciangin ah revelries ci-in ah biakna pawi zukhamna. Tua ahih manin ah biakna pawi bek hi lo, hih sungah Manglai Siangtho sung bang hiam cih leh gathering for entertainment ci-in ah kikal kaikhawm a tutkhopna pana phiauphina maw, accompanied by drunkenness ci-in ah, gentehna in ah birthday khawng a diakdiak in ah khangthakte bang suahni khawng bawl tak ciang a, restaurant khawng va pai se mah tawh. Ahih kei leh inn khawng a bawl in ah, tuni ka birthday ciang ci-in ah, ta, nu le pate lak ngam sam lo in ah bia khawng dawn sim cih khawng lauhuai mahmah, i sungah bang ci a, biakna pawi. Zo Lai Siangtho biakna pawi ci, Mang Lai Siangtho pen tua na ci lian lo in ah, hih revelries cih ciang ah hih gathering for entertainment, hih phiauphi muh khat, entertainment khat peuhpeuh a ding a kikaikhopna ahi zong, ahih kei leh accompanied by drunkenness mah tawh, kikaikhawm a, kipawlkhawm a, tukhawm a, hih bang a zu dawnna limlim pen mawhna hi ci, hih pen lungsim pana hong phulkhia ahih manin ah, ei Kha Siangtho neite, Jesu nei, Jesu umsa, um khin, sang khinsate peuhmah in ah, hihte pawl i zat het lo ding. Birthday bawl le deihtak mah nuam taka birthday bawl ding, zu peuhmah dawn het lo ding, bia peuhmah dawn lo ding. Tua tak ciang graduation ceremony khawng i bawl le zong mah tawh, graduation dinner khawng i bawl le zong, ahih kei leh na khat peuhpeuh i bawl le zong, hoih tak mah in ah, nu le pate tawh lawm le gual na sap ding, sam ding in ah, an hoih tak uan ding, tui hoih tak, tui siangtho dawn ding. Tua pen ei Pasian tate nuntak zia hi ci-in ah, tuni in ah hih teng kian thawn nuam ing. Topa in a telsiam ding mimal khat ciat thupha hong pia hen. Amen.